Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab hnub no kuv dab neeg dab tuag rov qab tau los ntsib nej rau saum huab saum cua no thiab. Mas nyob li txoj kuv yuav tham no mas kuj yog tshwm sim thiab muaj tseeb nyob puab rau sab Noom Hej ntawd no na. Mas nyob puab rau sab Noom Hej ntawd mas thaum ntawd tseem muaj ib lub zos hu hais tias lub zos Kiaj Npuas no. Mas nej cov uas tseem nyob rau sab Kiaj Npuas no mas nej yeej tseem paub teb chaws no zoo zoo thiab. Yog li ntawd thov yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, nej txhua leej txhua tus, nej ho rub lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog txoj dab neeg. Kuv yuav muab piav thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb kuv muab tham tau lom zem thiab txaus ntshai, zoo mloog npaum li cas rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus li tom ntej no. Mas nyob li puag thaum ub, mas cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv yeej khiav los nyob rau lub zos Kiaj Npuas no ntev ntev lawm. Yeej muaj cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas, tej co sib nyiam ces kuj sib sau los ua neej hauv lawv lub zej lub zos. Neeg kuj nyob coob zuj zus tuaj, thiab cov neeg uas khiav rau lwm qhov los nyob rau hauv, mas lawv lub zos yeej loj thiab neeg yeej coob heev li. Ces thaum ntawd tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Yaj no na, nws nyob rau hauv lub zos Kiaj Npuas hauv. Nws kuj tsis yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug thiab, tab sis mas nws yeej tsis nyiam cov hluas nkauj uas nyob rau lawv lub zos hauv. Nws yog ib tug neeg uas xaiv xaiv hluas nkauj tas zog no na, tus tub hluas lub npe hu ua Yaj no na. Ces Yaj niam thiab Yaj txiv nkawd txawm hais rau Yaj hais tias kom Yaj pais yuav nyab los pab nkawd, nkawd los los laus lawm thiab tsis muaj neeg ua liaj ua teb li, kom Yaj mus yuav nyab los pab nkawd no na. Ces nyob li xyoo ntawd, ces txog lub tsiab peb caug ntawd, ces Yaj tseem yaum tau Yaj ib tug phooj ywg uas nrog Yaj tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tim lawv lub zos Tham Hiv no na. Ces tus tub hluas ntawd lub npe hu ua Tsim Meej no na. Ces ob tug tseem tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tim lawv lub zos Tham Hiv ib yam li ob tug hais lauj. Ces thaum ntawd mas zos tseem sib sib xwb os, zos yeej nyob ke deb deb xwb. Ces tuaj mus lawm tsheej hnub ke, tej thaum twb tuaj mus tsis txog thiab tseem tuaj mus pw rau tej ntu yam kev yam ncua xwb, thiab tuaj mus pw rau tom Hmoob tej teb, tej tsev teb tej, los yog tej qub teb tej es tej lub tsev teb tsis tau vau ntawd. Mas txheej thaum ntawd tsis tau muaj kev tsheb thiab tsis tau muaj teeb nyem, ces mus txog rau yam kev yam ncua ces tsaus ntuj ces yeej tau pw lawm xwb, ces yav kaj ntug mas rov qab mus dua no na. Ces thaum ntawd Yaj thiab Tsim Meej nkawd tseem tuaj mus dhau rau ntawm lub qub zog Hib Eeb ntawd hla mus rau sab tim dab cab tid. Ces thaum ntawd mas cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv nyob rau ntawm lub qub zog Hib Eeb ntawd, ces lawv kuj khiav tag lawm na. Lawv kuj khiav los nyob rau puag pem roob puag pem no lawm thiab, ces tshuav tej quav tsev lawm xwb. Ces nkawd thiaj li mus txog rau ntawd, ces tab tom yuav tsaus ntuj thiab, ces nkawd thiaj maj nroos hla tus dej Nag Cab rau sab tid. Mus txog tid ces thaum ntawd cov Hmoob uas nyob rau ntawm lub qub zog Hib Eeb ntawd lawv kuj ua tau ib co qub quav teb uas nyob rau sab tid thiab. Ces mus txog rau tid lauj, ces tab tom tsaus kiag ntuj zuag lawm ntag, ces tsis pom kev yuav mus lawm na. Ces ob tug thiaj li mus ceev nrooj pem toj na, tseem pom Hmoob ib lub niag khaub tsev teb ntuag ntuag, ho twb khoob khoob lawm. Ces ob tug mus txog rau pem ces ub tsaus ntuj lawm ces ntshe yuav tau pw rau no kaj ntug tag kis wb mam mus lauj no. Ces thaum ntawd ntawd rau pem lub qub zog Tiaj Khaub Pam, mas thaum ntawd neeg yeej ploj thiab yeej tuag coob heev rau pem, mas ob tug yeej tsis paub li. Ces ob tug thiaj mus pw rau tim Hmoob daim teb tid. Ces thaum ob tug noj hmo tas ces ob tug pw, ces tsis muaj pam vov ces no no ces hmo ntawd tseem los nag ib hmos na. Ces ub hnov suab hma, suab kaus txuas, suab koom kuaim tej mas quaj cuag tsis xwb no na. Mas yeej quaj tau txias siab heev li. Ces ob tug lam pw ib hmos kom kaj ntug tso ob tug mam pais dua xwb no. Thaum kaj ntug plaws, ces ob tug thiaj maj nrawm nroos taug kev ceev nrooj los rau puag tom no. Mas nyob li puag thaum ntawd puag tom lub zos Tha Hiv tom no, mas tsis tau muaj kev tsheb mas yeej tsis tau muaj zos los nyob raws tej laj roob ntawd li. Ces ob tug thiaj los txog rau tom no ces ob tug tshaib tshaib plab, ob tug thiaj los pom Hmoob ib daim teb nplej chov tau ib co dib, ces ob tug thiaj tseem de tau ib leeg ib lub dib coj los noj tsuag tsuag tag. Ces nkawd thiaj li mus txog rau tom Hmoob lub zos tod rau thaum tav su na. Ob tug pais txog rau tod, ces Yaj lawv kuj muaj ib tug phauj nyob rau tom lub zos Tha Hiv tod thiab. Ces thaum pais txog tod ces ob tug thiaj tham tham qhia rau tus phauj tias nkawd tuaj txog rau tom Hmoob daim teb tod es ob tug tuaj pw rau tom tod mas muaj tsiaj ntau yam quaj tau txias siab thiab txaus ntshai kawg li no. Thiaj tham tham qhia rau ntawd rau tus phauj. Ces tus phauj hais tias, Neb tsis paub xwb, ua cas neb yuav tuaj neb tsis tuaj kom ntxov me ntsis es neb yuav tuaj pw tom tej tod? Neb tsis paub ntawm lub qub zog tej khaub pas ntawd mas yeej muaj coob leej ntau tus tau tag sim neej rau ntawd lawm, mas muaj ploj muaj tuag heev li heev. Lawv yeej pam tsis yeej li, mas pam tag nrho lub no tag kis pib ntua lub tod xwb, es neb thiaj tuaj pw rau ntawd. Thaum ntawd tus phauj kuj tham tham qhia li ntawd rau ob tug, ces ob tug ntawd mam li tig ntshai lauj. Yaj thiab Tsis Meej nkawd mam li tig ntshai. Ces nkawd pw ntawm nkawd tus phauj tau li ob hmos, ces nkawd kuj tham hluas nkauj nyob rau ntawd. Ces nyob li ntawm Yaj ces kuj mus tham hluas nkauj thiab, tab sis mas hluas nkauj tsis tshua nyiam Yaj, tab sis mas tseem muaj ib tug nyuam hluas nkauj zoo nkauj nyiam nyiam Tsis Meej na. Tham tham Tsis Meej ua cas yuav mus tham tau raug Tsis Meej siab tag npaum, ces ob tug thiaj li sib tham sib muaj siab lauj. Ces Tsis Meej yeej tsis tshua xav los tsev lawm, ho Yaj ces tsis muaj hluas nkauj ces Yaj yeej xav rov qab los tim zos no lawm xwb. Ces nkawd thiaj mus tham, ces Tsis Meej kuj nyiam thiab, ces Yaj twb yuav los tsev li hnub ntawd. Ces Tsis Meej thiaj tias, Wb nyob es pw li ib hmos ntxiv thiab, es tuaj deb deb tuaj li, tsam mus ntev ntev lawm ces tsis tau tuaj lawm. Thiaj hais ntawd rau Yaj, ces Yaj thiaj li lam ua tiag nyob nrog Tsis Meej nyob hmo ntawd. Tsis Meej mus tham tham Tsis Meej tus hluas nkauj lub npe hu ua Iab no. Ces tus ntxhais Iab no los kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab, ho nquag thiab ho txawj xav. Ces nrog Tsis Meej nyob nyob ces Tsis Meej nkawd sib tham kev nkauj kev nraug, mas nkawd yeej sib nyiam kawg nkaus li. Ces kaj ntug tag kis ces nkawd yuav rov qab los tsev no na. Ces tus ntxhais lub npe hu Iab no kuj ntim tau ib pob mov thiab tua tau ib tug qaib ntim rau Tsis Meej thiab Yaj nkawd. Ces thaum ntawd Yaj kuj tsis muaj hluas nkauj thiab, ces tus phauj thiaj tua tau ib tug qaib thiab ntim tau ib pob mov rau Yaj thiab Tsis Meej nkawd tau coj los noj tau tom tog kev. Ces hnub nkawd los ntawd lauj, ces nkawd kuj los ntxov ntxov ces nkawd rau siab ntso los poob ntua rau sab tim phav phaws tim no. Nkawd thiaj los so thiab los pw thov tsev so rau tim no. Kaj ntug nkawd mam rov qab mus txog rau tim vaj tim tsev no na. Ces thaum ntawd ces Tsis Meej rov qab los txog rau tim tsev, ces Tsis Meej xav nruj ntsoov hais tias ib hnub twg Tsis Meej yuav rov qab tuaj mus nrog Tsis Meej tus hluas nkauj nyob dua xwb no. Txawm hais tias Yaj tsis tuaj los Tsis Meej ib leeg xwb, Tsis Meej mam tuaj, vim Tsis Meej nyiam thiab tus ntxhais lub npe hu Iab no kuj hais lus raug Tsis Meej siab thiab. Tsis Meej nyiam kawg nkaus li, vim tus hluas nkauj Iab no zoo nkauj thiab yog ib tug neeg hais lus zoo heev. Tsis Meej los txog tsev, Tsis Meej thiaj nco nws tag npaum, thiab yog thawj tug hluas nkauj uas Tsis Meej uas xub tau tham thiab xub paub nws ua ntej. Ces thaum Tsim Meej los txog tsev, Tsim Meej rau siab los pab Tsim Meej niam thiab Tsim Meej txiv nkawd ua liaj ua teb, vim Tsim Meej nyiam tus hluas nkauj no heev lawm. Tej zaum Tsim Meej yuav rov qab mus ntsib nws dua no, Tsim Meej thiaj li rau rau siab los pab ob tug laus ua liaj ua teb. Ces Tsim Meej los tau ntev loo lawm, Tsim Meej nco Tsim Meej tus hluas nkauj no heev li. Twb txog rau thaum lub nyam cog cog nplej ntawd, ces Tsim Meej nco nws heev lawm. Tsim Meej thiaj mus yaum Yaj dua kom Yaj rov qab ua Tsim Meej khub es nkawd tuaj mus tham hluas nkauj rau tim Tham Hiv. Ces thaum ntawd Yaj los Yaj tsis kam lawm thiab Yaj tsis khoom, thiab tsis tag li los tsis muaj cov hluas nkauj uas nyiam Yaj li thiab. Ces thaum ntawd Tsim Meej nyiam nws heev lawm, Tsim Meej tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces Tsim Meej thiaj rau rau siab nrog Tsim Meej niam thiab txiv cog nplej tag, ces Tsim Meej thiaj hais rau Tsim Meej niam thiab txiv hais tias Tsim Meej yuav rov qab tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tim lub zos Tham Hiv dua no na. Ces Tsim Meej niam thiab txiv hais rau Tsim Meej hais tias, me tub, koj ib leeg xwb, koj tsam koj tsis tau luag es koj tsis txhob mus. Hluas nkauj twb muaj coob muaj ntau hauv peb lub zej lub zos no, yog tham los tham hauv no xwb tau lawm. Ces Tsim Meej kuj hais tias, cov hluas nkauj uas nyob rau peb lub zos no lawv yeej zoo zoo lawv kawg, tab sis mas tej tug uas yus nyiam lawv ces lawv twb tsis nyiam yus, tej tug uas yus tsis nyiam lawv ces lawv ho nyiam yus, thiab lawv hais lus twb tsis raug thiab twb tsis ntxim kuv lub siab li. Ces Tsim Meej thiaj hais ntawd rau Tsim Meej niam thiab txiv. Ces tau li ib ob hmo Tsim Meej lawv los nram teb los txog tsev xwb, ces kaj ntug ces Tsim Meej qhia Tsim Meej niam thiab txiv tias hnub no Tsim Meej yuav rov qab tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tim Tham Hiv no na. Ces Tsim Meej niam thiab txiv tsis pub los Tsim Meej dwb qhi tuaj mus. Ces Tsim Meej niam thiab txiv hais Tsim Meej ib tag kis laus tsis pub Tsim Meej tuaj mus no. Ces Tsim Meej hais tias Tsim Meej yuav tuaj mus xwb. Ces hais ces twb lig lig lawm, twb yog yav 8 moos tawm ntawd, ces Tsim Meej mam li ntim tau mov. Ces Tsim Meej hais Tsim Meej niam thiab txiv, ces Tsim Meej niam thiab txiv tias twb lig lig lawm kom tsis txhob mus. Tsim Meej tias Tsim Meej yuav tuaj mus xwb no. Ces Tsim Meej npaj tau lig heev lawm, ces Tsim Meej ib leeg xwb. Ces Tsim Meej niam thiab txiv hais tias yog yuav tuaj mus xwb ces kom tuaj, ces ua zoo saib thiab rau siab tuaj mus so hauv Hmoob tsev tej thiaj tau luag no na. Ces Tsim Meej thiaj tuaj mus lauj, Tsim Meej thiaj li tuaj ib leeg xwb ces txog tej qho nqis hav ces Tsim Meej yeej ceev li ceev ho khiav li khiav xwb. Tej qho nce toj ces Tsim Meej thiaj maj mam. Hnub ntawd Tsim Meej tuaj mus dhau plaws ntawm lub qub zog Hib Eeb ntawd rau tim qhov Tsim Meej nkawd pw uas sab Naj Cab sab tid tim Hmoob lub tsev tid, dhau plaws mus txog rau tom ib nra kev uas txog rau Hmoob Tham Hiv. Qhov qub quav teb uas Hmoob Tham Hiv tsis tuaj ua ntawd lawm na. Ces nroj paj dawb tej ces yeej txij taub hau tag lawm. Ces tsaus ntuj lawm yuav mus ntawd rau tom Hmoob Tham Hiv zos los tseem tshuav deb thiab. Ces yuav tau rauv taws pw rau ntawd lauj. Ces hmo ntawd Tsim Meej thiaj li ua siab pw ntawd. Ces hmo Tsim Meej pw ntawd ces lub ntuj tseem dub nciab, ces lub ntuj tseem cia li los nag na, los nag kom sim loj li loj, ces thaum ntawd yog lub 5 hlis os. Ces ntuj los nag loj li loj ces Tsim Meej ib leeg pw xwb ces no li no. Ces thaum Tsim Meej nyuam qhuav qhau kiag ces pw xwb ces xob nthe laim pes plias, ces tseem pom tib tug dab tsi dub muag zoog sawv kiag ntawm tus ncej uas tsev teb ntawd. Ces nyob li hmo ntawd na, ces Tsim Meej tseem raug cov dab tuag uas dab tuag ntxas ntawd los hem Tsim Meej ib hmo nkaus. Ces Tsim Meej yeej tsis tau dab ntub li, Tsim Meej yeej tsis tau zoo tsaug zog li. Ces thaum pom kev huv kiag lauj, Tsim Meej maj nroos los ti nkaus tom lawv lub zos Tham Hiv na, Tsim Meej thiaj los so hauv Yaj lawv tus phauj. Ces Tsim Meej thiaj los tham qhia tej no rau lawv tus phauj. Ces lawv tus phauj hais tias, ua cas koj yuav tuaj es koj tsis yaum kom tau khub tso koj mam tuaj, es koj tuaj ib leeg xwb es koj yuav ua cas tau luag? Thaum tham thiab qhia li ntawd rau Tsim Meej, ces Tsim Meej hais tias, twb yaum yaum tab sis mas tsis tau khub tuaj es kuv ib leeg xwb es kuv thiaj li ho tseem tuaj. Kuv niam lawv twb tsis pub tuaj los kuv thiaj tseem tuaj es thiaj li ntsib tej xwm txheej zoo li no. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Ua tsaug nej tseem mloog thaum pib los txog rau thaum xaus. Thaum nej mloog tag lawm tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov qab sib ntsib dua txoj tshiab tom ntej no.